2025 kum May tha ni 31 ni, ni no ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Isaiah a lian 55, a no 6 pan 11. Tu-in Topa hong nai ahi ciang, ama kung zuan vun a, ama tungah thu ngen vun. Mi sehsolte in amate ii nuntakna zia nusia ta hen a, a ngaisutna zia khel ta hen. Topa i Pathian kungah amate in zuan ta hen. Topa in hong hesuah thei a, mawhna hong maisak papai hi. Topa in ka ngaisutnate note ii ngaisutna tawh kibang ngawl a, ka paiziate note ii paizia tawh kilamdang hi. Leitung panin vantungte a sanza in keima paizia le ka ngaisut ziate sia no ii paizia le no ii ngaisutna ziate sangin sang zaw peh hi. Ka kammal sia leitung tuibuah tuhin van pan hong tahsuh vuk le nguatui tawh kibang hi. Tate in ankungte khangtosah in cin tu an cite le neah tu an piangsah hi. Keima pau kammal sia zong tabangma hi tuh a, sep tuh a ka ngelna bangin tangtung a, ka sawl teng theampo sem tuh hi. Ka ngaisut ziate sia no ii paizia le ngaisutna ziate sangin sang zaw peh hi. Isaiah a lian 55, a no 9. Pathian in a phabel he. Ka tanu ngahnu no sia ii a cidam ngawlna huvau lauthawng a, lei pan a piang nga le tete kawlza tawh kibawlna tu lam khat om ci ka zah ciang ka thin nuam hi. Ahi zong ka suapuinu in a tanu ii dam ngawlna tangthute tungtawnin natna a kibelap tu lau hi. Nial nuam ka hi ta zong ka nial bua hi. Ka tunu a tu thinbot mama ka leng a nu ii thuneina tungah ka kinga hi. Nungsang ciang siavuanpa in lei pan a piang nga le tete kawlza tawh kibawlna in ci le sa tawh kilem ngawlna piangsah thei tu hi hong ci hi. Ka tunu ii phattuamna tu a kisap ciang a nu in a phabel sia telsah hi. Kei telna bang hi ngawl hi. Ki-itpui lawmdangte a tu ka patausah simin ka tunu ii thu ka phaw a, amate huna a kilawm bang a ngana tu Pathian tungah thu ka ngen hi. Topa Pathian in amate it a, kei hiahna bang sangin a phazaw in he hi. Isaiah a lian 55, a no 9 sungah leitung panin vantungte a san bangma in keima paizia le ka ngaisut ziate in note paizia le note ii ngaisutna ziate sangin sang zaw peh hi ci hi. Hebrew kammal derek cisia in mingilote paizia tawh a kilebul Pathian ii ngialna le a paizia ette tu a cina hi. Pathian ii cimna le a thutang lampite in eite lampi ii tungsia ahi hi. I i khat ii nuntakna sungah a piang thute eima deina bang hi ngawl hi ka le Pathian ama i muang thei a, amate a tu a phabel in a mu bang siam tu hi. I i mite Pathian tungah ap in thungetna i neisah tu hi. Ama behma in itna, hesuahna, cimna le vangliatna sungah kicing hi. Na it khat a tu bang thinbotna nei ni ziam? Na telnate Pathian cimna sungah koi bangin ap thei tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, ka ite nangma kepna sung kong ap hi. Amate a tu a phabel sia nangma behma in na he hi.